Алсау қайырақ бұл. Ол бейт гитара, хин қорқмауына. Хинекі гитара. Рарите. Ярар. Атайдықы. Айе. Вот, айе. Қанат қағып осырға тіләпсілерді сәлемлейм. Һеҙ Ҡош юлы балалар проектының киләһе сығырылышын ҡарайһығыҙ. Мин Салауат Заманов, барығыҙҙы ла моң, тере тауыш, ныҡлы рух иленә саҡырам. Ҡош юлы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош юлы хәрәкәте эштәре менән берлектә үткәрелә. Быйыл бәйге 4-нче тапҡыр ойошторола һәм ошо ваҡыт эсендә проектта Башҡортостаныбыҙҙың төрлө район ҡалаларынан рухлы, йырлы-моңло ҡыҙҙар, малайҙар ҡанат ҡаҡты. Быйыл иһә интернет селтәрендә үткән һайлап алыу турына 20-нән ашыу бала ғариза ебәрҙе. Әммә беренсе турға ни бары 10 ҡатнашыусы үтте. Улар барыһы ла үҙенә остаз табып финалға әҙерләнәсәк. Һеҙгә, хөрмәтле тамашсыларыбыҙ, аҙна һайын беҙҙе ҡарабарға ғына ҡала. Рухташ, моңдаш булайыҡ. Бөгөнгө сығарылышта беҙ наҙлы тауышлы, көслө рухлы, сәмле Алһыу Ғаббәсова менән танышасаҡбыҙ. Ул Күгәрсен районы Мырыҡ ауылынан. Һайлап алыу турында уҡ остаздарҙы әсир иткән ҡыҙ, һеҙҙең дә күңелдәрегеҙҙә арбар. Минең исемем Ғаббәсова Алсу. Мин Башҡортостандың Күгәрсен районында Мырыҡ ауылында тыуып үҫтем. Мырыҡ башҡорт гимназияһында 11-нче класта уҡыйым. Мин 2-нче класта уҡығанда атайым менән әсәйем мине Зәйнәбишева исемендәге музыкаль мәктәбенә апардылар. Унда мин башҡорт фольклор бүлегендә уҡыным. Һәм шунда миңә башҡорт ҡоралында думбырала уйнарға өйрәттеләр. Ҡыллы ҡоралларға һөйөүем шунда тыуҙы. Һәм дә музыкаль мәктәпте бөткәс, мин атайымдың гитараһына ҡыҙыҡтым. Атайым был минең хистәремде күргәс, теләгемде күргәс, дәртләнеп китеп, миңә аккордтар, бойлар, переборлар өйрәтте. Минең үҙемдең гитарам юҡ, мин атайымдың гитараһында уйнайым. Икәүләшеп уйнайбыҙ алмашлап. Мин гитаранан тыш бешеренергә һәм сигергә яратам. Нинди генә пландар менән йәшәмәһәм дә, гитара минең ҡулымдан төшмәйәсәк һәм гер минең эргәмдә буласаҡ. Был проектты яңыраҡ күҙәтә башланым. Ҡарағанда телевизорҙан минең дә бик ҡатнашҡым килде. Һәм дә мин яйлап ҡына уға әҙерләнә башланым. Имтихандарға ҡарамаҫтан мин әҙерләнеп, бында килдем хыялдарымды ашырырға. Мин үҙемә яңы дуҫтар табырмын тип уйлайым. Остаздар менән аралашыу мине ҡанатландырыр һәм мин яңы йырлар өйрәнермен тип уйлайым. Илдән сығып кеткәнемдә бергә ҡалды ете ҡыҙ. Йәнә һөйгәнен көтөргә тип үҙен бирҙе ете ҡыҙ. Ай, ете ҡыҙ, ҡайтһам илгә берһе юҡ. Намыҫ һаҡлап күлгә батҡан ғәйеп итер ере юҡ. Таңғы йоҡло тәрен күргәс, мәлегем булған күк. Ете ҡыҙҙы тартып алып, ҡафаларға һалған күк. Алсу ҡыйыу гитарала уйнай. Тауышы ғәжәп матур, һыу һамаҡ аға. Үҙе лә сибәр һәм ул йылларға йыртҡан күренә. Yedi ҡыҙым үҙен алмай
оның миңа тауышы нык оҡшаны. Күңелемә ятты һәм шуға мин уны һайланым. Алсу, ул минең белеүемсә, ул уның өләсәйе халыҡ йырын башҡара һәм йырға һәләте уның өләсәйенән килә. Һайлаған йырҙарҙы ул халыҡсан башҡара һәм шундай йырҙарҙы һайлай. Минеңсә, ул дөрөҫ түгел, сөнки үҙеңде төрлө жанрҙарҙа һынап ҡарарға кәрәк. Шуға беҙ финалға Радик Юлъяҡшиндың «Ашҡына ғүмер» тигән йырҙы һайланыҡ. Аңлауығыҙса, Алһыу Ғаббәсова Тимур аға Юсуповтың командаһында ҡанатын нығытасаҡ. Минеңсә, бик шәп дуэт килеп сыға. Тимур ағай бик тыныс, итәғәтле остаз. Ул Алһыуҙың бар көслө яҡтарын да аса алыр. Хәйер һүҙҙәр артыҡ, дәрескә күҙ һалайыҡ. Алсу, һәйерле көн. Сәләм. Шунан нисек килеп еттең? Яҡшы. Ҡайҙан шундай матур ғына гитарын алдың? Был атайымдың гитараһы. Ул 2007 йылда ул бөтөн Башҡортостанда урып сыҡҡан гитара. Бик шәп. Йырҙы күрәтәйек. Ашҡына ғүмер ярһып үтергә, беҙ бит туғанбыҙ тормош көтөргә. Ашҡына ғүмер көт һин саҡына, бәхетле ғүмер үтер хаҡына. Был проект мине ҡанатландыра. Мин инде элек йырҙар яҙмай торһам, хәҙер яйлап ҡына йырҙар яҙырға тырышам. Финалда мин үҙем еңер тип уйлайым, сөнки мин үҙем еңер өсөн килдем бында. Ашҡына ғүмер зая үтмәһен, иманлыҡ беҙҙе ташлап китмәһен, иманлыҡ беҙҙе ташлап китмәһен. Шулай килеп сыҡты. Ярай. Әйҙә, шул йырҙың өҫтөндә эшләп алайыҡ. Әйҙә. Беренсенән әйҙә интроны эшләйек. Ҡара. Шундайыраҡ ҡайҙа. Баштан басты алмайбыҙ, һуң басты алабыҙ, әйбәт килеп сыға. Әйе. Әйҙә. Тимур ағай менән оҡшаш яҡтарыбыҙ бар тип уйлайым. Беҙ икебеҙ ҙә бик ныҡ итеп гитараны яратабыҙ, уның моңон, һәм дә яңынан яңы көйҙәр уйнарға тырышабыҙ. Матур килеп сыға, әммә ритмға тап килтерергә кәрәк. Алсу, ҡыйыуыраҡ бул. Ул бит гитара, һин ҡурҡма уны. Һинеке гитара. Ярар. Атайҙыҡы. Әйе. Вот, әйе. Әйҙә артабан куплетты эшләйбеҙ. Һин перебор менән уйнайың, ә мин һиңә икенсе вариант күрәтәм. Ашҡына ғүмер туҡтаса ҡына. Шулайыраҡ. Был симтеп уйнап тип атала. 5-нче ҡылды уйнайың да һәм бергәләп 4-нче, 3-нче һәм 2-нче ҡылдарҙы уйнайың. Әйе, дөрөҫ. Ашҡына ғүмер ярһып үтергә, беҙ бит туғанбыҙ тормош көтөргә. Яңы алдымдар менән уйнауы миңә ҡыйыныраҡ булды, әммә мин бик тиҙ генә өйрәндем. Алда ла тағы ла яҡшыраҡ булып килеп сығыр тип уйлайым. Сәмдеп уйнағаным бар, әммә миңә ул элек ҡыйыныраҡ була торғайны. Хәҙер инде
мине Тимур ага өйрәткәс, миңа еңелрәк. Беләм, ул яңы йыр һинең өсөн. Һәбәтләп кенә уны белмәйин. Бер фишканы күрәттем килә, вокалист эшләй бит әйдә. Соло кебек. Вокал белән эшләр бит. Мин бик шатмын Тимур агайдың командаһына эләккән өчен, чөнки ул бик көчле остаз дип уйлайым. Ул инде беренче ел остаз булып ултырмай. Ул үзе лә һәр вакыт сәхнәдә сыгыш яһай. Уның тәҗрибәһе бик күп. Тимур агай бик изге күңелле кеше, бик текә килеп сыга. Һин хәзер үҙең вариантты эшләргә тырыш. Тимур ага, мин был йырды юньләп әле белмәйем, әмма һез өйрәткәнсә, мин был йырды адагына хәтлем җиткерергә тырышасакмын. Ярай, мин аңа ышанам. Һинең тавышың бик матур, моңлы. Бер теләгем генә бар, һин кыюрак бул, ярай? Ярар, тырышырмын. Алһу өсөн финалга әзерлек сак кына катмарлы. Сөнки кыз 11 классты тамамлап, югары уку йорты алдында һынау тотасак. Ниндәй генә һөнәр һайлаһам да, гитара һәр сак минең менән буласак ди ул. Һәм без дә быга ышанабыз. Ә инде атайыңдың гитараһы финалда һиңа уңыш килтерһен дигән теләктә бүгенге сыгырылышты тамамлайбыз. Кош юлы балалар, бергәләп канат кагайык, бергә осайык.